Chalhnawka chuan amitha mual kilpa ruang ring tliak zoi nuang mai chu nuai lamah ama mual kilpa in hnuaiah nge chuan a pot chuaka hetia chet a thaw lai hian a hniak lan theilo na lam zela lungthil le hmun ro lai zela pon lam a panta a reilo tea komkar bel zelin lal in chim lama mual kil ruang chu a puchawa hetia chimlam a pan pui hnu reilowa hian khotai hnai si ma se dai mun in then khatin ala khop chung si in pakhat lazar ban kham phaya chuan abang oi ta hno pa he pa lu emaw abeng emaw hi a hlep du ta ho lova heti a chet dan buai pha viu se tia a chet phung a thlak na chan la ama hi hrechiang tu ania chulai tang chuan hniak nu lan theina laia chimkhan chu a hniak lang chiang si ma se mu mal manglova lang tur chuan a pan cholea chimkhan kul theuna a thlen hian komkar belin a hnu thup zelin a let thlale ta ani Chalhnawkan lalmol a lu le lai chuan khua po a eng ani to maya rang takin mual kil in pakhat nuaya avalu nuwa him takin atom zui tarana heti atom lai hian kho chung le dai vel ron chiana local Lusei Pasalṭha som chuang ma hian kho chung chu an ron vel thar hloma anni hian dai mun hi an bi uluka avangin Chalhnawkan veng hulum ber lai mual veng atom chil hi avan nei hlea soitawngin anni hian ral chuan engti kong main mual veng kher hi zong an ron kai ngam lo to pange ti hi an ngai dan ania hei wang hian mual veng bial chin phei hi chu an ron dap uluk lo hle renga heng ho an liam hnu lok hian khua po a ron var chianga hetia khu a en chian nu hian veng tina nu ho te bu hak teng thom a ron thum ta dap tapa ar no suai tla chuak thom le no pang chai thom te la an dan pa ngai tein an rak le chu atwa akara ui le vok te serwal te la in tual dung an ron suar tluan le khup towa ma se ni a chu ma hret chi huna hian chimlam khana ding te chu an ron aw thlata chu maya anni hian baklenga tlanin lalmual lam hi an vai deuh thoin an ron pan thlata sup maya lalmual an ron thlen lai lain mumal po nei manglovin mual kil pakhat ina nge khan an han tlan luta heta an han lu hnuwa an ron tlan chuak le meu hi zong an rak na sa hle ani chu mual kil in atanga tlangwal te ron chuak le huk chuan lal in an ron panding ngal veka an hnunga hian mual kil thita nu pui fanau te chu trap chu chungin an ron tlan chuak ve mek boka heti lai hian lalmang lu rapo la rui thing meng phel phungin a ron dak chuak zuka ani ron chuak hi tlangwal te hian an thil ton chu an thil ngal thuaya heta meu hi zong mang lu ramang ang le thin rim hi muala a ron chuk thuaya ma se mual chaklam atlan thlen hian a mual kil sar thi tangot ruang hi chimloi atangin an ron zon bor hlalai lai chu a hmuta a heti lai hian khomi puite la lalmuala an ron tlan khom ruya mual kil ruang mai duk tlak to in lalmual a ron lu meu chuan kamal som don na ai hi an chein a ron bil khu tamai emni ngai ni kan hun kalta ni achuang hlote ti to he hun thalo tak kan tong le tamai hi tu kholal tan ma paidam chi la vani su khai cherapa kamual kil rin kai ber ini veinen kan tuk ni chuak kan hu dan hi enge ni tangai ni ti le lal mola khur dur khopa hlauh thonga din chu arwal tangur maya heti ani aboi chiat le la hian kan mual kil hian liam atok lova ringru ero atliake lalpa alula abowlova afu kele ataksa engkimla akim bia avangin he che thona hi waimi te ran chu chet na hial ang tama e ti in Pasalṭha pakhat chuan beidon mel jetin amu dan aron rilta asoi ang takhian mual kil cherapa ruang an han chian la hian angong le amai vel te chu atukhol thule ti lo hliam dang reng anei hau lova he athil mu hian ral kut ani thaya arin lo nala mang lura mela hian chir thein alang ngal veka heti an buai luai la hian khan mara ting te po an ron tlan hong thuaya an heti ta ka hi chuan su kon khuwa hi khotam tak Pasalṭha te in hor mek na ani chungin buaina lian tak le sar thi na hian a chen chile ti hi mi puite ngai dan ani ta ani
suak kon khua chuan van doina mak tak an to na lama Chalhnawka chetna kha an la tur na hlea he thil thleng hi an po hnamtin tela abara khai zia chu ni po aliam tam hmain alang chuak ta a tuna la suak kon hi poi kho rang Pasalṭha te chuan chan in semin an cham chil hloma ma se heti chung hian mak deuh main an mual kil pawimawh tak an lalmang lura kut ke ber cherapa athitlo le tangot thian khwal Pasalṭha te hial hi a thawng mang ang to hlea soitak angin cherapa hi chimloi venga in pakhat tual la zarban in khama alawin bang uai hnopa ataksa ala hriam thlak na hnu mate liam dang le alu po lak bolavin alo kim bia mai si aring ru ero chiang zeta thui tli ania a mel mai le a ngong vel hi hol thul khopin aduke ti bak chu enghnu madang ma alang lek lo renga hei hian lalmang lura le ko rang Pasalṭha kol tak te hi atimang ang ru hlea heti la hian lalnu lon pari le afanu te eroin he thil hi atitu om ang chu an hreru khiau thunga ma se lon pari hian ama dal tu ber a ulal cheu phungala athito bok nen afanu te nen hian ril rukat puin Chalhnawkan aron hruai chu hun tur mol hi an nga lelle an vei ber ani toa lon pari hian du lo chungin mang lura hi tun thlengin alapom ani bera an fanu te la in pa ber hi an ngaina thei tak lova an ni hian an nu ber lon pari thisena in tu tlatto lusei hnamte ngai natna le pa ber mang lura laka tal chu aduna hi an nei lian sa hle tlat ani tuk thun bar kham hlota an mual kil paro pui tak cherapa voina hun man angaya an khomi pawimawh tak ani avangin he mini hian dai hmuna chuak po om lova an mual kil suna hun man hi an ti mak mo anita a tuna la an lei do lai lusei ho te ron por thar riu awang hian an bu eng tuar to po an veng lei thei to lova ama te yata to lusei ho nen anin kara thu thalo tak ain mun awang hian he mikum hian an lo lam po hi an en kol man manglo kha ania heng awang te hian an bu min chhun te po a fere hlea hetianga in dona kara hi zong hei hi an chan tur ani awangin trampui mit thi to hial an hlau hloma Pasalṭha le tlangwa te la ral veng renga khosak alo ngaya hei wang hian patar lam le meichhia te chu na ram thok thei om chun khotlang ven him na a phut nat lo te an ni awangin nala thei an ni deuh chau maya heti khoparal venga an man hlelai hian lusei mi te po in an ni ang hi an ni ve vek thova henga wangte hian in dona hian ra thatak zong achu ngai lo ti hi manlai mi te nuna hian hriat mai rual lawalang sa zong ani ngei mai ral ven ngai nen ko chung boina le chiat na nen an hun neila an kho veng renga tho chu ngai reng an ni awang nge ni an khomol kil cherapa ruang po chu rang taka vuiliam ania heti ruang an thlak liam hnu ni po alasan hle lai hian tlangwal te po an dan pa ngain chimle mar daya khan kul veng turin an liam ta ngala heti an ni an liam lai hian rol thar te le pa ho te point an ti tur hetakin dai mun vel an shruta heti dai an shrut lai hian are thei deuh chung ko in dauna awanga ei in bar tla samtran to te chuan dai muna te basha le ei thei chi zongin an wak chukloma heti lai hin lalmang lura le amul kil te po khwal kho Pasalṭha ho tu te nen a ina zupui lem pain anin koma anni hi chu ral rel renga phusalo theilo anni to na nen heti thut koma lusei ho ron lian zel tur lo dan soi ho hi anni tin na ber ani toa chuti an thut khom lai chuan mang lura mang angru to zet chu aron hoi chu vuta chuta asiki khat puma zupui athal sa chu tumli lai akhiat nuwa aron hoi chuakin hei me uzong kan hnamte van duina ai ani hial o mekati cherapa hi ral hriam to ka thita ani lo ziala kan hria lusei lamtela kan khodaya ron hnai an om love ti chu kan chian lai ani boxi ani hi kan tuala ngei atlua chu mai ba ka ruang lo om dan tela khan keime ula min rapin khalai tual la zarbana aloin bang uai tareng mai khazong huai kut thona hnu ma ang tama e ti hi ka mu dan ani e kan khum hun hi pui thiam hialin athen thiang hlim angai ta in ka hria kan kum chiat kumla kan tongkai ta hiala ka hria ta wangin bu bala a than a phoi nak na ka nen
leido kara kanin tharlok talo don le in ka hri ekati aron ti tabul bula amol kil tele khodang dang Pasalṭha te chuan angai dan chu dik an ti thu an ron sei clear hetiang hun har sataka hian Lusei ho te chu engtin tak kho save angmo ti te hial chu an ngai tu kai ve hiala heti rual hian anin dona la an hnampum anga in huat na chuan bul athan tlata avangin are maila an ring lo hlea hei wang hian kapu cheu phungala heti hi ani tamaya ani hi kan hnam khopui din tura ngai tu na siam tu ani te nen kan ral apply Lusei ho ep theina la ya khuwa sa atumla athlon don ta ani kan heti ta ka hi chuan lal dang te chuan trio kan zuk ep ngam to mangdonin alang talova hei wang hian suak kon hnaya hian lal tam jok te chu kanom khom angai ta in ka hria e ti in mang lura chuan aruk taka Lusei ho ahu phur tlat to na chu aron sei chuak tange nge a mi hring nok sak bera an chal to Chalhnawka la an that thei der lo hian amang atiang tak zet to a hei hi mol kil te le Pasalṭha te po hian soi ngai lovin an mu thiam to ani an in lem lum phal to chungin an thu ero ala khun khan hlea heti an kai cha to nu po a an ngai tu na ala fim tlat reng hian an thure la an chian zia po atilang hlea heti la hian hlon pari te nu fa po khumpui kom thima an mual kil nu pui fanau te nen anin kom bor ve lai renga heti thu dang te soya me cheti ti du zong an soila hian lon pari eroin apasal te ti chu angai thlaru khiau thunga ma se an la ti tui hle la hian tlak lam veng mong lama an soi hria thei si lovaron au chhoteng tung thom chuan an vai chuan atimeng phok ta hlom hlea tlak veng lama hian patling mang ang au thom te no pangtual chai lai rak chul thom te le vok le ar tlam dar ar thom te chu an hre chiang hlea chuta meu zong mak deuh maya hlauh na mak tak an nei ruk tlat to khan mang lura chu aron man le tatlat maya ma se heti abuai ruk hle lai hian rang taka in thunun le in nang nirdul tlak venga patling ho te trik dial chu engwange ni ti hi juk chian thuai te khai an ni veng lam khu sapuin adu riau maya kho en lai ya sapuin aron vel tumla tum thum lai an to ta ka wangin thil thalo lam an tok le ta po chu ni famiang tin tlangau pa chu atir ta thoya suak kon ko tlangau pa nirdula ron let le chu bekthlan hluamin aron ko lut pot maya nirdula mitmeng hi ama khan aruinen amang an na awang hian aphok hra to maya mang lura chuan mitang te ti lai po ngai chang talo chuan alo bengal thuaya heta hian eng thu nge ni azuk mu tak le chanchin te chu soi turin ati tangala tlangau pa ha lutuk la in tong chu ahar sata wangin an han soi ang nok noka reivak lova achillem khal pa chuan aron dak chuka chuta apon ven ko nga avai bel thi that chat pa chuan tlak veng da ya ruang pani an lo charta ani khamo lalpa an ni chu kan khol loi lai Pasalṭha te thui ruai an nin an ria pa ho zinga pakhat chuan lal leng su ka khuwa khantlang khotlang wal an nia a hriat thu a soita khamo ati tamaya chu vele an zinga telve khantlang ko Pasalṭha nun tlada zet le rong ra thei zet mai a mel en reng po a zu pui he ti hriat zet le palien hang muk mai chem to la chu aron ding chuak nula chem to la hi Pasalṭha wang lai tak mang lai a po ra lukhai tam to ani awanga minglar ani bok nen e khai chu thu zong chema thu pal jam rual la vani su khai khonge ke ka han thok anga an hmai tlang le an fu ke te chu ka juk chian angai tak chu le ti le tho chu arual ta a ani chu ka vut hi Pasalṭha tang te le mol kil te hial hian an zui haka reilawa an ni ho hian lal in kom thlang tlak veng chu an thleng thlata ani khantlang ko Pasalṭha chem to la le midang te thleng thla chu an rak ta ting tung maya abikin chem to la hian anaw te zinga mi ngei an ma ni la akut ke te zinga a chir thin te pani lo thi chiang hle mai chu athin arim pha na sa hle maya an ni la an hliam te chu arap thlak bok nen hei me uzong suak kon kho hi ra laka ahim love ti chian na anita e lalle tual Pasalṭha te hian ral rel in thiam tok lo nge ni heti in tual nge ya ka koite an thi tak hi le
tiin suak kon kho pasalṭha te hming chu alam tel tanual maya hetia chem tulan a chhal ti thom hi tlak veng mitin te lain an hreveka asoi hi dikla adikin an khu an ven puina lama anni an thitatlat mai chu angai thiam theilowa hemini ma chi hian khodang pasalṭha then khatte la in khu hi an chu san towa heti an khu an chu san chan la Chalhnawkan lalpali lai athat tamai khan poi ho angong em wang ani bera tuna hian chem tu la te ho nen kholi lai pasalṭha te chuan an la cham chila heng khodang pasalṭha te zinga hian chem tu la te zing tian kho pasalṭha ral khayate ringtlang kho pasalṭha phungthanga le chortui kho pasalṭha ral manga le chongmun kho pasalṭha mang trokote ho chu ala ania anni hi chem tu la angmaya mi ring po ro pui le rongra tak vek ania an hnam pasalṭha te zinga po an hming alian sa thiu veka anni hian an koi te theu mi somna bor vel nen suakon lal mang lura le an pasalṭha te hi ven pui turin suakon khu hi an cham chila khodang pasalṭha te ro Chalhnawka khan an lal te hi la tha saklum avangin khu an ron lu nu lok khan an lal te ruang hi hlomin an mani khu theva an let le hlom kha ania heti la hian suakona hian lal cheu phunga fapa te pani cheu linga le vom khu pale nir lu mate chu an la omboka anni bakah hian suakon kho pasalṭha pa ngai chungkhai le tai tho mate chu an omboka heti hian pasalṭha ngot po som chuang an om chung hian suakon kho hi a him lo ru riau maya hei hi tuna nge khantlang kho pasalṭha chem tu la hian a mu chiang to hlea mase anaw te pani nun na hi ala le thei to lo ti a ria anni pani hi jing lama khan an ron loi ve hau lo ti la hre chuak nu no le ta a mase khati lai khan venga tap an lo om nuala khang ho kho chung ron lu ji ve ta lo te bula khan tuna thita te pani hi an cham bang emaw alo ti ani chem tu la in ro satiti thom chu a ring bok nge ni mang lu ra po aron lut thlave hi ala mang lura aron thlen hian i khu hi ralin an ron paltang ta ti hi iring hlel tabik lawang chumo lalpa hei kana wate pani chu dai vok kong tuma an ka chung hial treat ek man khopin an lo tlulum reng maya kan heti ta ka hi chuan khan kul chi hi veng to lova dai hun tin hi kan vel angai ani ta khile alo ti zoi supa mang lura chuan ruang pani te chu chiang takin a han en ve thuaya heti a han chian vel lai hian chem tulan asoi ang takhan anni pani la khotlai lama an chhar ta chau bok nen an kam sir te chu mu mai thei khopin alo treat ek man hiala mase a han bi chian ta ka hian engemaw tak a hre chuak ti chu a hmela aron lang thuaya heta aron dak chuak le hian hei zong khoiral dang te hriam nu ma ani love kan lusei son bok khan khua hi aloron vela hei hi ati chian nan kha an beng a hle sakta khamo tuna zong hena wa hi khu aron lu theilo nana kan khu hi kan khu phui le angai ta e tin a mu dan chu aron soita a chuta meu zong chem tu la thin rim chuan Chalhnawka hming te chu lam telin he nau thi sen hi tuala ka the dar don ani a thin le alung ka ha yanga ka banglai po na lu chu ka tar nge yang le tin ain ro sa zui ku maya heti ain ro sa thom hi lal ina tom lon pari benga chuan alut fi hlea lon pari hian chem tu la aw thoma afapa hian khu aron vel le thei ti hi hrema se tun tum zong a thi a hlau ve tak zet to ani an khoron ven pui tu khantlang khotlang wal pani an thitlo le tareng chuan kho chung a al ne le ta hlea anni pani ruang hi muala an zon lu nuwa pasalṭha dang te po kul atangin an ron ho nuala heng ruang an han mu hian ladam thamang lo cheu phunga fapa te pani la an thin aur em maya anni hi an che deu nen Chalhnawka hming lamin an rak teng tung tamaya anni bakah hian hniar lu mate cheu linga le vom khu pate chu in ro sana sa ber annia heti la hian khodang dang pasalṭha la cham bang te po in kho hi zan le chuna ven reng angai ta e hemi ring hian suakon kho hi alo chian man hle ti alanga tuna po dai mun nai taka emaw ala in khorin ala tap ngei ome tin an ngai dan te chu an soi ve hloma
heti lai hian Chalhnawka chuan mual veng in lian tak pakhat hnuaia tom chungin an tong la alo hreveka an nin khaw chunga em a an ring lo le ta chi hi a chet funa ai tur ani le khiau to a ma se tuna hian Lusei Pasalṭha rual mi zani bor vel te khan chalbura hovin khuwa hi an ron hnai ve to riau tlat maya soitawang khan an ni ho hi Pasalṭha rorum bermai chalbura le ral thangaten an ron ho bok nen poi khuwa suak kon khuwa hi kalhen rual theilo khop boina lian tham tak hian a hnai ta zel ni in alang ta tho ani thimhlim bak se kai hun athlenga heti lai hian an khol ruang chuak pahnih tela suak kona hian an phum fel chu ani to maya heti ruang an thlak fel hnu hian chem tu la le akoi te hian khuala an chu san du der lova hei hian ako zon chu Chalhnawka nge hi ani zui tatlat maya Chalhnawka hian mual laia ami tha ruang an ron kai pui lai khan an mani khuwa ruang te hi an kalpui mai alo ring hlea chuti ani chuan Pasalṭha emaw ziate chu an kalbo tura khan alo ngai ve man hiala ma se khantlang kho Pasalṭha chem tu la hi mi ring rorum le se hel tak mai alo ni reng maya ani hian suak kona hian ama Chalhnawka hi aton fu thei a ring jok tila acham zui le ngat dana hian alang reng maya hei takhi an ma ni lo bi thareng tu Chalhnawka po hian aman phave wata heti ani ta ka hi chuan suak kona hian film khur thei to pa che ta Pasalṭha te hi phil zo mai hi atum ta a heng Pasalṭha te hi atha mangma chuan ami huat tela athat thei donin a hreto lova tuna la ama hi a hliam nual hian ati zuai ve deuh to bok nen ama hi athin ve lekin a ria ma se Chalhnawka chalbura tupa ani ne hian atum hi hlen ngai turin anor kal tlat toa avangin poi Pasalṭha rual te hi tha mang thaka a pason tha zui le hi alatung lui ngat renga anu le afarnu tela akuta in ngat anni to ti a ria anu hlon par hian soichi lo ma se a pason hi angai na lo hle ti la a revek to ka ania henga wangte hian ama le ama po ain fui sawa heti rual hian ama zong ain chet hun tha hi azon ero angai don le ani a hliam turzuk mun to a chuan aram huldam doi lak sa te chu a han chul thuaka chuta a hriam hmandu thalle a thingzum te chu a han en fil le ta a milulak chemla apaya fual nalin ain khai zan maya chuti ain rin tok tak hlea chuan a sami ma zong tur le ram thei alada thatte chu a han hmom le miala chumi hnuwa zan a rei tok ta em ti en nan a kho hmu thei chin chu a han chian kuala heti mual kil pakhat in hnuaia tom chunga pon lam ada chu la hian tual hun vel te chu are rui toa ral veng te ero khana anin hot buk hle ani ome ti turin an mei chem thlar eng rui po ala hmu theia heti chung hian Chalhnawka hian apu chal hrum le padung thulin khuwa hi asur tluan le don tangeya reilote atom na in hnuai tang chuan komkar belin awak chuak le ta a ma se atum hun lal in a hnai hle to la hian lal in bulvela hian mi hring kal le zo thin a hmu pheta deuh ruaya heti amit vai ni si lo thil a hmu ta ka hi chuan he thil chele zo thin chian tum hian han ve hnai ta a heta han hnai hle ta ka hian he thil chele thin hi a chian ta hlea a pason mang lura hian thil thlen dan te awang khan ama in nge hi alo ven tir tlat ti chu a hretamaya heta meu hi zong aral rel la athlak angai don ta ti a hrengal thuaya a pason hi khu ata hnu chua dai pona han soi sak deu atum nen alo in veng hle tlat mai hian angai te hial ati thalo leka ma se hei mai zong Chalhnawka tiang mi pangai tu na lir punghut mi tan buaina tham ani lova Chalhnawka hian aral rel wal asut fu lo hlauh thula hian ti in aral rel dan dang alo wallok thakhiau hle tlat maya he aral rel wal ni na la olsam te a hlen thei chi thil ania he aral rel hi adai per tu turla khomi puite hi an ni don ta a chuta lal in hola kal phele zo thin te chu melle ran pa chuan a chak lama chung ho te hmu lo na lama chuan a han pu chole zawa heta mol veng khuwa phui mupa mi tha ho in ding the thluah to ber chaklam tual a thlen lai hian zan lai ar po aron khuang ta a
Chalhnawka chuan a hual lok ang nge in mual veng paom thei ber mai in chu a han hel kual popa chu mi hnua paom thei ti taka chu in nei tu te vok no hruai lai le an vok pasut ngak te ria khom na in hrul chu alam chu apan ta chata in hrula tui de na thlidum ko izek zu ka riak vok rual te chu a han bi ngata chuta achem chu muang changa phoin dum kara boklai vokrual zinga apalien ber mai nunzang rai dup maya chuan na lu om lovin a han hem ta truai maya chu vele vok pasut ngak ngeng hut mai chuan arwal dang te chu hok dut chungin anor dar ta ura heti an khotual mun rang ranga an tlan ko kal ngal dur lai hian chung tin pa ho te chu athimin an ron tlan chuak ta ruya an ni thom hi nu naw te la in ral an tla emotin hlauh thlabarin an ron zui chuaka naw noi trap thom nen tol thim tlat kara chuan anin pal boin an rak khor tarum maya heti an boi hle la hian lal in veng tu te po chak takin muala an ron tlan chuak chho ta haka heti an ron tlan chho lai takhi Chalhnawka tan zong du thala lo sai thluk top na hun siam sak tu anita ani lalmual sira in pakhat kom kara lal in zuk ep sat maya in ding kom kar thim laya chuan Chalhnawka chuan thalngul a koi bial pop towa heti lai hian tuala pa hotel in an vok rualin veng rang vok rual an thong thole an tlan ko kal nuai lai khal khom tum chuan anin dap chopin an rak teng tung maya reilo te a Chalhnawka zona nge lal in veng tu tlangwal te nge chu an ron chuak chawa Chalhnawka hian an ni hi fiah vak lovin alo hmu vele a thalfang chu a han thlah vung zok maya chu vele a ron tlan hmasa ber chu tol vaivut khusat khopa chiang chuan a tlunga topa a tota ron tlan chhole mek tela eu or khopa chiangin alo kap zui zot maya heta hian an vai deuh thawi hian alo kap fu veka a top lama ron tlan te eroin ral an tok ta ti hi an hreve man nge ni khotuala ral kan toke tin an aw ta ruai tlat maya ma se heta aron aw masa sa hi Chalhnawka hian tlan chu thut pain azukap thluzui top loma a che thun hian a zirtirtu lama tual mite tu te po hian an vok tlan che ur boi puya a khonota an boi to awang hian Chalhnawka van nei na kong hi ain hong zau zui hlea ma se lal in alu lai chuan amidu a pathron mang lura chu alo bibo man dai to maya mang lura hian ngai that lo na tak anei nge ni vokrual tlan cherui thom a hriat khan anupui fanaw te chu ama zui tura hrilin khomar lama khoi veng emaw an lo zuk tlan pil diak mai alo nia ma selal in alu hian amidu anu le afarnu te chu amuman ta thowa anu hlon pari hian afarnu te hi kai thovin an pa ber aw tre ruai awang khan kung ka pui bul loka hian Chalhnawka ron tlan lu zau hi an tok ta a Chalhnawka anu dar a han ko thaklai hian lon pari hlau thlabar ero a tre deuh thota ma se Chalhnawka hian zoi sapa abiak zui thuai awangin afanu te chu zoin manmo turin lon pari chuan avatur ta thuaya anni unaw hian an u Chalhnawka aron langle ta hi an lom na kara an hlau thong hle thunga ma se Chalhnawka hian arua man na thatak nen atum kong khat atilo tling to chung hian anu le anaw te hi pon lama a hruai chuak theita a heti pon lama an tlan chu vek nu hian khotlak lamdai apan pui lea heta an tlan thla hian tualmi mang ang lo tlan ko kal nuai te kara hian him takin dai mun an tlan lu theita a ma se dai mun tlak lam an lu lai hian dai mun vel fanga te mek tlangwal rol mi som don te hian an hnuai lam dai chu tlanin an ron hrut chho ta thlat maya hei wang hian khalaya per kara khan lo tom tu khai kanu ralin kan ma an ron tlak khala min ron mu main kan tom pil ri anga ye tin anu le anaw te chu vok kong trum kara chuan apot lut ta ani Lusei Pasalṭha dai mun vel tu te chuan an ma kho chung thom ring fe chu en fiah thuai an tum hlea hetia khu an panlaya an ma maya thom ron om thut kha an zinga pakhat hian angai ven tario maya kha thom kha tlan thom le mi chephun sep thom nin a hria tuna hian an khu hi ral mai ni lo an mual ki thina la huai anin rol hiala an ngai hlom na hian an mani hi ati phok lek sa hle tlat maya evang hian a thian te chu biain ngoi te u kan chak maya tu te emaw ron tlan thom kha in lo hreve emaw chu
kha thom kha me che o in aron pola tuna la an bo zui ta dai hian ka ngai hial ati thalove tin an zinga pakhat chu aphun ta sura eti an thian pakhatin engemaw ri anga ain soita ka hi chuan an tlan mek lai po chu an ding zui thapa ma se heti an din lai hian khochung lama an khomi puite aw thom le ran rol te la tlan ur thom nen Chalhnawka mika te zinga la thichi alo te la in an khomi puite chu an thil ton an lo hrilta ti heirual lovin ral ti in mi puite chu an ron aw khor zui ta chiam maya heta meu hi zong heng dai vel tu te zinga an ho tu pakhat hi atlan le phuta heti atlan pa hian khalai thom kha me chemang ang khuatlan san an niange kati nang hreka inaw te panhi nen khan ron chian ula keini hi khochung lama ral ron lut ma chon tur chuan kan liam tange ti in thu acha zui ta a etiami pathum an hnu chi hnuwa an tlan liam hi an man ho hlea ma se he pa hian anaw te zinga pathum hi Chalhnawka tenu faza thom chian tura ada zui tatlat thian Chalhnawka kong hi akit nok her mai Chalhnawka chuan anu le afarnu te atom puina vokong tum ko chho hal chu fialo takin a han thlek chowa eti lai hin an mani ron chian tuma ron chho mek te la in an zone hi an ron tin zone tatlat maya eti an ron nei hle to lai hian Chalhnawka tan anu le anaw te chu hruaisun chi ani to lova anu hlon pari hlauh thong la atrap theu hi ani to bera a farnu te lain ama chu ko chai chungin an khur dun dar renga ma se heti an lo tom tok mai hi chuan ral ron kal chho mek te chuan an ron chil thleng ngei don ti hi Chalhnawka hian a hrezui tatlat maya chuta meu zong asira anu lo kun ngoi ram lai chu zoi sapin a han bia anu hne na hian kan tom hun hi lo chu san ho su khai an ni khu zuk dan be katum dona karon let le tika chau dai pon hi kan chu kang ti hi hrerang donia tin acha ta a chuta amilulak chem nge chu han phoi zui zala hemi hnu hian an thlang vokong tum ron sil chawa riam nen ron ve chhotu te omna lam hi apan thlata ani vokong tum ko thlarul chunga awak thlata chuan poiral veng pathum te chu azuk nai to hlea ma se heti atlak chil trep to lai hian an ni pathum hi pen som dan om vel te a hla an ron in sem dar chho tatlat maya heti an dar deuh riau ta ka hi chuan Chalhnawka point atum athlak zui thuaya alai ta bira ron kalmek hi rang taka kut athlak man zongin asir ton tona omte ron tlan lut lai hi lovai vak mai atum ta a ma se a han hnai le detia abitum tur pa chuan alu mek na vokong tum ron keu chu aron rual tamaya heta an mai insideu thoa an hanin munga thuta hian Chalhnawka nge chuan achem chu mu man lo khoparangin avai ta zok maya chu vele chu pathisen per chuai kara chuan asir ton tona omte chu an ron tlan ngal ngeya an ni hian an thianan tluk top pa vokong tum nim ro abo rirop hi an ron ngai ven rang leya ma se aron tlan thleng ma sa zokin an thiana tluk na aron dai chi atia ama mai nimkar a thian pa tluk reng tona atang chuan adar po achuak phak om love ti tur khopa palian Chalhnawka chu aron ding chuak ta thut maya Chalhnawka ron ding chuak thu thian abichil avangin ani hi ron chho vai hi a hre deuh nge ni he pa hi hnuai lam atangin adora tangin adula achem hian aron tai chho tamaya chuta meu zong chu pa tlutur chu a thian pa ron zuang lut le thur chuan din chut pa in chho zongin athal aron thla thuta heta athal aron thla rual deuh tho hian baklengin marlama he pa hi atlan duk thlatanga la Chalhnawka la in thar thla ri a hriat ruala a chak maya anu nge a farnu nge tu emaw berte tre thom chu a hre chiang hlea heta meu zong keima Chalhnawka poi in to man hi zong in hmu nge angai ani ti le chak mangkhe nga chu pa uma tlan chu arwal tanga la he pa la hi thi thapui mai ni lo among ko tha nen atlane ti hriat takin hlau takin atlan chon maya Chalhnawka la in thim zinga anung maya achem avai phak deuh tho anaya aron thleng nga thuka ma se heti anin nai hle to lai hian ramsui nok zet muna thingtuai niam tak kar ramsuin maimom ril ang maya alo zam phir chot na huna an tlan lut ta thuta chuta meu zong Chalhnawka chuan a chem chu ramsui te chuan alo la leo da ange ti a hre thiam ta nge ni
achem chu apaya athol zui zat maya heti ram hruin alo lak leu ol sam theina tura achem mantral adu tak lova hi chuan engma kengta lovin atlan zui per maya heta athapui nen ahan zui nu reilote a hian chupa chu thok le khata akong zona kho zok khopa chakin avazuan ta a le po ti main akonga tak chuan aban thachak zet chuan ahan mana chuti aman rual deuh tho chuan tum khat chu patling ban pil dona sanga ahan choi kang tawok maya heti a choi pa hian rang lutuk takin ahanin let thuta chuti ain le chi laya tre ruai chunga chupa ron tlathale chu nalutuk takin ahan keu ta thuai maya chupa in alulam leya azuk sorik dot nu chuan rang takin ahan man zui le a chuta atum ni nan abul maya thing tuluang lolor vu chu remchanga mangin chulaya nge chuan aletling zongin ahan keu rile tatok maya he mi nu hian tum ni lai chu he poi pa zoi vek to hi ahan keu le dop dopa heti adu tok maya ahan keu lai hian he pa thi sen hi aper zui thot maya chu mi nu a thing tuluanga ain bang liam nop lai chu nai taka ahan chiana heta ahan bi chin lai hian he pa hi thing tuluanga akeu na lama hian alu te chu alo dup dul maya chuta meu zong thok la khal pain ahan rum zui data chu mi nu a beng chu a hle sakta a man mo takin anu le afarnu te ada na lai apan le lai hian amitha pakhat jok ruang poka ahan kai thal thoka he pa beng a hle le nu hian a chaklama anu le afarnu te ada na lam chu chak takin apan chole ta ani